tsis hnov twg nqa koj npe kiag li. Qhov ntawd ces yog tab tom qhia rau koj hais tias koj tsis muaj txiv, tsis muaj leej twg lawm. Xav tau mov noj, qi tes mus khwv, muaj lub zog muaj lub laj lim tswv yim, tab sis nco ntsoov hais tias tsis muaj leej twg los qhia koj ua noj ua haus li yav tag lawm. Ntuj kaj tsis hnov txiv lub suab nthe, ntuj tso tsis hnov txiv lub suab cem, tsis hnov txiv lo lus qhia ua noj ua haus nce toj nqis taug, nyob lub luag qoob luag loo li yav tag lawm. Luag hu plig, txhob quaj nawb mog. Nco ntsoov hais tias xyoo no koj twb tau dhau los mus yog ntiaj teb tib neeg ib leeg me dab ntsuag ntsuag ua lub neej ntsuag no. Tsis hais hnub no, tag xyoo no thiab lwm xyoo, tag nrho tiam no, koj yuav tsis muaj npe txiv nrog luag hu ntxiv lawm. Nco ntsoov hais tias lub npe txiv ces tsuas yog thaum ib lawm xwb. Yog xav muaj hu dua ib zaug txiv,